Azul, mreḥba yes-wen i tikkelt nniḍen, Nicola tuɣal-d ɣer-wen s la recette iḥemmlen iɛeggalen-nneɣ, neɣ tḥemmlen akk aṭas n medden. Wwiɣ-awen-d ass-agi la pizza fourrée, wwiɣ-awen-tt-id ack-itt, akken qqarent, tgernic, en même temps tfeuilletée. Ad wen-d-iniɣ kan kemmlet la vidéo. Tettu ara akk la j'aime qbel ad twalim la vidéo, axaṭer la vidéo n wass-agi ack-itt, donc bɣiɣ ad yi-tt-id-tessayim akken ad yi-tesferḥem. حبوبات كولا، أحباء كولا، نقول لكم أحلى سلام، أحلى تحية من كولا. اليوم جبت لكم الوصفة المحبوبة عند الجماهير ولا عندنا الجزائريين. هذا الوصفة هي بيتزا fourrée ولا الكوكا كيما نسموها. نبداو الوصفة على بركة الله. في الوصفة تاعنا نهار اليوم نسحقو كاس حليب، نص كاس زيت، هذاك الكاس اللي يدي 220 مليلتر. نسحقو شوية ملح، وبعد نجمعوه ونسحقو بيضة، وبعد نخلطو كامل السوائل، وبعد نزيدو المواد الجافة اللي هي الفرينة وملعقة صغيرة تاع خميرة الخبز. بعد نجمعو، تاع خميرة الحلويات، تسمحولي، راني نخلط. Donc هنايا نجمع كامل المكونات بالفرينة، وهذه العجينة ما لازمش تكون متلاصقة، ما لازمش تكون قاسحة، لازم تكون هكذا ونعجنوها شوية. Am akka tettwalim di la recette n wass-agi, neḥwaǧ lkas uyefki, neḥwaǧ nnefṣ-nni n lkas i nessexdem uyefki, yettawi 220 millilitres d zzit tamellalt, taɣenǧayt tamecṭuḥt la levure chimique, cwiya n lmelḥ, nmilanji kullec, wa nejmeɛ s lfarina. Am akka tettwalim, la pâte ur ilaq ad tili d taqurant, ur ilaq ad tili d tayqaqt. Dagi tura ad ndivizi la pâte-nneɣ ɣef rebɛa, umbeɛd si sina ad nkumaṣi ad netteldi yiwet yiwet, umbeɛd tura dagi ha neldi tamezwarut-nni, wa tt-nekkes de côté, wa d-nernu tis snat-nni ad tt-neldi. Kemmlet kan ad twalim amek ad nkemmel la recette-nneɣ, axaṭer la recette n wass-agi ack-itt teshel maḍi maḍi, ad tt-id-twejdem di dqiqa, yerna ẓriɣ belli ad tḥebṣem, astaɣfirullah, amek i yi-xedmen nekkini. D'ailleurs, ur yi-ǧǧan ara ad filmiɣ. Gezmeɣ-tt kan uzyen deg upun amur-nsen, parce que telha, mačči d izli. Dagi tura mi ldiɣ tis snat-nni, ad s-rreɣ la margarine, tzemrem ad terrem la margarine feuilletage, akken tzemrem ad terrem la margarine nniḍen. Après ad terrem tin akken i heldim tamezwarut sufella. Kemmlet kan ad twalim déjà, même akka ad twalim s wallen-nwen, ẓriɣ belli ad tfehmem. Après mi terram tis snat-nni, ad s-terrem la margarine, wa tt-tettim ɣef sin, wa s-ternum la margarine, ḥalama tpelyim-tt irkelli, si syenna ad teldim les boules-nni nniḍen. Tagi ad tt-terrem de côté, wa teswejdem tin nniḍen daɣenni. Voilà, ma tɛawdem ad tt-tettim akkagi, wa s-terrem la margarine, dɣa attan tewjed. Voilà, wa txedmem daɣen les deux boules-agi yeqqimen, la même chose, wa wen-teffeɣ la pizza-nwen ack-itt. حبيباتي، العجينة نقسموها على أربعة، ومن بعد نبداو نحلو الأولى، ومن بعد الثانية، ومن بعد كل ما بين وحدة والأخرى نديرو مارغرين. تقدروا تديروا مارغرين توريق ولا زبدة عادية، تخرج لكم الكوكا تاعكم هايلة. المراحل شرحتها بالصورة، إن شاء الله يا ربي فهمتوا. تديروا مارغرين، ومن بعد تحطوا لي هذيك اللي حليتوها فوقها، ومن بعد تديروا مارغرين، ومن بعد تطووها على اثنين، ومن بعد تعاودوا تطووها على أربعة، ومن بعد على اثنين، تتحصلوا على هذه النتيجة، ومن بعد تخلوها تريح شوية. هذيك العجينة تريح وانتم توجدوا الصلصة ولا الحشو اللي تحطوه داخل البيتزا. أنا هنايا حكمت بصل وطوماطيش، قطعتهم normal، حطيتهم في المقلة. كي طابوا بديت كيما كتشوفوا بالفرشيطة نهرس فيهم، وبعد كي تتشرب هذيك la sauce نحط لها شوية زيت زيتون، شوية فلفل كحل، وأنا درت العكري على جال اللون. شوفوا النتيجة اللي تحصلت عليها، خرج حشو لذيذ. Dagi tura di la farce-nni, amek i d-nniɣ, sxedmeɣ tibṣelt, sxedmeɣ ṭumaṭic, sxedmeɣ alammi wwan urkulli, rriɣ cwiya n zzit wwan, umbeɛd rriɣ-as lmelḥ, cwiya ifelfel aberkan, cwiya ifelfel azeggaɣ kan ɣef la couleur, d ayagi kan i s-rriɣ. Atan amek i d-teffeɣ, teffeɣ-d ack-itt. Si syenna, ma akka tettwalim testeɛfa la pâte-nni, ad d-ddmeɣ tamezwarut-nni, ad tt-iṭaliɣ mliḥ akken kan ad yi-d-teṣbeḥ di le plat. Si syenna ad tt-rreɣ am akka tettwalim daxel le plat. Ma ur tewwiḍ ara, siyit akk amek ara d-tawim le plat-nwen. Kemmlet-as s ufus, umbeɛd rret-as la farce-nni, si syenna kemmlet la pâte-nni nniḍen, uɣemt yis la pizza-nwen sufella. حبيباتي، كيما راكم تشوفوا، حليت البيتزا تاع ولا واسمو العجينة تاعي الأولى، وبعد حطيتها في ال plat، ومن بعد راني ندير في الدرسة تاعي ولا الحشو، ماشي الدرسة، الحشو. الحشو تاعي لازم نتوما خلوه يبرد، خاطرش انايا راح شوية الحال عليا، درت كلش على ضربه، mais بصح خرجت النتيجة normale. Mais بصح من الافضل توجدوا الحشو مقبل باش هكذا تجيكم النتيجة افضل. Voilà، انا نحط هذاك الحشو، انا كاضافه درت له فرماج، اللي ماشي متوفر عنده ما يديرش، خاطرش الكوكا العادية تندير برك بتشكتشوكه. وبعد نحلو العجينة تاعي الثانية ومن بعد نحطوها من الفوق. Amek i d-nniɣ, isem-is i s-qqaren la farce-nni ar tastma tismiḍ, axaṭer nekkini iruḥ cwiya lḥal fell-i, xemmeɣ kullec ɣef tikkelt teffeɣ-d normal, mais bṣaḥ ad wen-d-iniɣ xir ad terrem cwiya tčekčuka-nni d tasemmaḍt, iwakken ad wen-d-iffeɣ résultat xir u xir. Tura dagi nekkini rniɣ-as kan afermaj, kunwi win ur nesɛi ara, ur s-yettarra ara, parce que ad wen-d-iniɣ lkuka n ṣṣeḥ, tin ur nesɛi ara, isem-is i s-qqaren, tin n tčekčuka kan, ur nesɛi ara afermaj, mais nekkini kan imi warrac kan bɣiɣ ad ččen cwiya ufermaj, ad ččen ukli. C'est pour ça i d as-rniɣ afermaj. Si syina ad tt-ɣummeɣ s la pâte-nni i snat i ṭaliɣ, am akka tettwayim, ad syiɣ ad tt-ɣummeɣ akk yeryaf-nni akken ur yi-d-tetteffeɣ ara la pâte. La pâte-agi ur tetteɣras ara, teffeɣ-iyi-d acki-tt. Xedmet-tt akk s leɛqel, s yimḥadren kan, wa wen-teffeɣ acki-tt, yerna teffeɣ-d, surtout ma ad tt-teǧǧem ad tismiḍ, teffeɣ-d tefgruruc, yerna teffeɣ-d très bien. Kemmlet la vidéo. Win d-iwwḍen ar dagi, ur yettu ara kul-as j'aime, ur yettu ara kul-as commentaire, as-d-isayen la vidéo. Ɛawnet-iyi. Ad ken-cekkreɣ aṭas, aṭas di les vidéos-agi iɛeddan, han tɛawnem-iyi. Ad wen-d-iniɣ tanemmirt tameqqrant. Yes-wen lliɣ, yes-wen ara avancer. حبيباتي، إذا وصلتوا لهذه المرحلة نقول لكم غطوها مليح. لازم الطبقة الأولى تحكم، العجينة الأولى تحكم الثانية، باش هكذا ما يخرج لكمش الحشو، خاطرش la sauce هذه لو كان تخرج تلصق لكم، واسمو، الكوكا تاعكم ما تخرجش مليح وتحرق. هنايا غلقوها مليح باش تجيكم نتيجة رائعة. إلا وصلتوا لهنايا ما تنسونيش، ما تبخلوش كولا، ربي يخليكم، يخليكم العزيز عليكم، عاونوا كولا. ونشكركم بزاف خاطرش في les فيديوهات الماضيين عاونتوني، درتوا les j'aime، ونقول لكم ربي يجازيكم. هنايا نبداو نقطعوها، لازم تكون قطعة متساوية باش هكذا تجي شابة حتى في الشكل تاعها، خاطرش ماشي تعبتو من الصباح ومن بعد كي توصلوا لهنايا تبداو تقطعوا برك. هنايا دولها وجه شباب باش هكذا تفرحوا كي تشوفوها وتشهي اللي يشوفها تانيت. قطعوها مليح كما كنتو تشوفوا، قطع متساوية. تبعوا برك الطريقة. أنا زدت لها واحد الديكور، قطعتها وزدت كل مربع قطعته على زوج، مد لها شكل شباب. نتمنى يعجبكم. وكإضافة أنا درت زيتون، وكإضافة من عندي درت لها شوية جبن من الفوق، وخرج الشكل تاعها يشهي وهايل. Dagi tura daɣen ad nkumaṣi ad tt-negzem irkelli, acu fket-as lqis yelhan, parce que déjà ma ad tt-tgezmeḍ, tgezmeḍ-tt acki-tt, même ma ad tt-twayeḍ ad k-tessefreḥ. C'est pour ça wen-d-iniɣ fket-as lqima i wayen txeddmem, fket-as ṛṛuḥ i usewwi-nwen. Akkagi déjà ma twayim ad ken-yeɛǧeb, u ma t-id-tsersem ɣef ṭṭabya ad yeɛǧeb win akken mi t-id-tsersem. Dagi ad tt-ndikuri cwiya uzemmur, nekkini sɣur-i kan rniɣ-as cwiya ufermaj sufella u teffeɣ-d acki-tt. Dagi tura ur tettut ara ilaq ad s-terrem timellayin sufella, dagi ṭṭfeɣ afares n tmellalt, comme d'habitude, kula ur tettarra ara ayen nniḍen, siwa snat tqeddirin n lxel. Rwiɣ-ten i sin, timellayin, tamellalt-nni, afares-nni n tmellalt akked lxel akked le vinaigre, donc rriɣ-as-t akk sufella, yettak-as la couleur yelhan i ccɣel-agi umi nettarra timellayin sufella bac ad d-ddurin, yettak-as la couleur dorée neɣ la couleur-nni tazeggaɣt i nḥemmel ad tt-nwali. Voilà, bsisina serreɣ azemmur akked ufermaj. حبيباتي، هنايا من الفوق أنا نطليها برك بصفار بيضة وشوية خل، قطرات صغيرة خل، ويمد لها وجه شباب ولون هايل يشهي كي تشوفوا. Donc أنا ما نزيد لا قهوة لا شوكولا لا والو، نزيد برك قطرات الخل ويمد لها لون شباب. جربوه بهذه الطريقة ورجعوا لي بالخبر، على بالي لو كان تجربوها بهذه الطريقة تدعوا لي بالخير. أنا ديما نمد لكم واش جربت، واش الحاجات اللي وجدتها خرجوا ملاح، أنا نمدلها لكم، ما نبخلش عليكم، ونمد لكم نصائح من قلبي. كولا ما عندهاش وجهين، كولا تمد، واسمو، تمد وصفات، ما نخبي والو عليكم. Voilà، هذه هي الكلمة اللي حبيت نوصل ليها. حتى نتوما ما تبخلوش كولا، كليكيو على ال j'aime، بارطاجيو مع صحابكم. إن شاء الله يا ربي يخليكم لكولا. Tura ad nebdu ad tt-ndikuri. Mi tekfam akk tedikurim-tt akk amek tebɣam, syenna ẓriɣ ad testeqsim ɣef la température n lfur. Nekkini cɛiɣ-as i lfur ami yekfa, parce que neẓra akk wigad yessewwayen la pizza di berra, lfur-nsen yeḥma. C'est pour ça i d-xemmeɣ nekkini, nniɣ-as pourquoi pas nihni yeḥma lfur-nsen, nekkini cɛiɣ ama yekfa lfur-inu. Donc tefka-yi-d résultat acki-t. Mi d-tewwa kan swadda, ɛasseɣ-tt parce que ma yecɛel lfur tettewwa-d rapide, tewwa-d swadda. I syenna cɛiɣ-as sufella, rǧiɣ-tt armi d-tewwa u serseɣ-awen-tt-id. Rǧut-iyi kan ad twayem amek d-teffeɣ, ẓriɣ belli teɛǧeb-iken, twayem-tt au départ, mais rǧum ad tt-twayem, kemmlet la vidéo. Ncallah ya Rebbi ad tt-id-tessiyim. Lfur, على بالي تسقسوني كامل على الفور، واش هي درجة الحرارة؟ أنا حطيتها في أقصى درجة، شعلت الفور حتى النقطة الأخيرة، حتى 260 درجة. أنا الفور تاعي وصل حتى 260 درجة. وبعد كي طابت لي من تحت شعلت لها من الفوق وخرجت لي لون هايل. نتمنى، نتمنى، نتمنى تجربوها وتفرحوا ولادكم وتفرحوا عائلتكم وتفرحوا اللي عزاز عليكم. Voilà، أنا والله العظيم نقول لكم طاروا بها، ما خلاونيش حتى نصورها. قلت، كنت نحلل فيهم، قلت لهم استناو، استناو حتى نصور. قالوا لي ما نستناوش، رانا شهيناها، حبينا ناكلوها. هنايا كي خرجتها من الفور ما خلاونيش حتى تحمر كيما حبيت. نتوما خلوها تحمر، خاطرش لو كان تخلوها تمد لكم لون اكثر من هذا. Mais بصح انايا قلقوني كي خرجوا من المسيد على 12، قلقوني surtout كي وصلوا قالوا لي حابين ناكلو. Mais بصح حتى هكذا خرجت، اقسم بالله هايلة. دائما نقول لكم اقسم بالله باش هكذا ناكد على النتيجة. شوفوا النص طاروا به، وانا قلت لهم والله العظيم النص الباقي ما تتوشيوهش حتى نصور، خلوني نصور وبعد نمد لكم الباقي. نترككم مع النتيجة ونقول لكم شوفوا الطوراق تاعها، حتى لو كان تخلوها تبرد شوية تولي مقرمشة أكثر، وجات بنينة وجات هايلة. نقول لكم شهيتكم في الجنة، خليتكم في أمان الله إلى فيديو آخر إن شاء الله. Attan ihi la pizza i d-sewjed Kola i wass-agi. D'ailleurs, filmiɣ-awen-tt-id rapidement, i yeǧǧan ara d-filmiɣ tellement bninet. U zeyyen-iyi-s qbel ad kfuɣ afilmi, nnefs wwin-t, nnefs ǧǧan-iyi-t-id, awen-t-id-filmiɣ. Nniɣ-asen ur tt-tucit ara ḥala ma kfiɣ afilmi, parce que ilaq ad sen-d-serseɣ la résultat. I wigad yettabaɛen Kola, awen-d-iniɣ cehhiɣ-ken di lǧennet, ǧǧiɣ-ken di laman, di talwit, à la vidéo d-iteddun, ncallah.